Daim av ntawm no zoo nkauj tiag tiag li nej saib. Kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam saib phem thib na, ces kuv txav phem thib mus saib mus rau ntawm nruab dab hiav txwv ntawm no na. Peb mus saib ke. Kuv txav mus txog ntawm no kuv mus pom ib qho txawv kawg nkaus li na, tsis paub tias yog dab tsi os, coj peb mus saib ke. Teb chaws no zoo nkauj tiag tiag li, nyob puag hauv plaws hiav txwv xwb. Kuv coj peb mus saib ke na tias qhov no nws yog dab tsi nws txawv kawg nkaus li na. Peb mus saib ke na. Ntawm no kuv kuj tsis nkag siab thiab yom tias yog dab tsi. Nej saib zoo na, qhov no yog sab taw kiag lawm ntag puas yog? Nej saib mas nej saib zoo as. Qhov no yog sab taw kiag lawm na. Kuj tsis paub tias qhov sab tom no muaj ntsis zaub yam li hlau xwb yog tias yog dab tsi os. Tab sis mas ntxim li yuav tsis yog hlau thiab yom, ho qhov no ces nej saib zoo na yeej yog kiag sab taw lawm. Tab sis mas yog lub pob zeb xwb na qhov no. Ho nej ho los saib rau qhov tom ntej no tias nws yog dab tsi na. Nej saib na, qhov ntawm no zoo li ob sab tes coj los, ob sab tes los sib khaws na. Qhov no zoo yam li ob sab tes coj los sib khaws yom, no yog tib lub pob zeb huab mus ke xwb yom. Nej saib na, qhov no nej saib deb deb nej saib li no xwb ces yeej yog kiag sab taw 100 percent li na. Nej saib no na, kuj tsis paub tias yog li cas yom, lub pob zeb los kiag rau kab ntawm no ntawm sab taw ces los kiag no yam li sab hauv yog sab khau no na. Los kiag rau tom qhov pob zeb sab tom no tseem pom kiag ib sab khau los no li ntawd li na. Nej saib, teb chaws ntawm tej no zoo nkauj tiag tiag li, nyob hauv plaws hiav txwv ntuag hiav txwv xwb na. Kuv kuj yog tias nyiam nyiam saib phem thib ces kuv nyiam nyiam nkag mus saib ntawm neeg txawv teb chaws, tej chaw thoob thiauj los yog tias lawv tej ub tej no na. Yog tias phem thib no yog tias nej txawj saib ces nej xav maj saib mus tau cuag no na. Nej xav maj saib mus tau txog qhov tias nej mus saib kiag lawv tej noj tsuag tej chaw thoob thiauj tej chaw ua si cuag no na. Yog tias leej twg xav paub no, txhob siab deb thiab pab koj like koj tiv tam rau kuv thiab na. Xav rau qhov kuv yuav mus tshawb fawb mus nrhiav thiab ho chaw kom zoo li no thaij rau peb saib kiag na. Qhov chaw ntawm no kuv kuj yog tias nyuam qhuav nrhiav pom thiab xwb yom, nyuam qhuav nrhiav pom no thiab xwb, yog li ntawd kuv thiaj li los txiav rau peb sawv daws tau saib kiag na. Hais tias nws zoo nkauj kawg nkaus li cov phooj ywg. Nej sim saib tej no mas zoo nkauj tiag tiag li. Tib neeg yeej xav maj mus nyob rau tej no tau na. Tsis muaj neeg thoob thiauj tom no yom. Cuag no xwb tiag. Zoo nkauj tiag tiag li teb chaws no. Kheev lam yus tau mus txog ib zaug mas ntshe yuav cas zoo siab. Yus tau mus txog ib zaug mus tau mus thaij duab rau tej no mas ntshe yuav zoo li na. Tus tom no yog dab tsi? Nej puas paub qhov liab liab ntawm no yom? Ces kuv muab lub kos kos ntawd lwv lawm yom, ces kuv kos rau nej saib lawm yom, tab sis mas qhov tom no kuv tsis paub tias yog dab tsi. Ntxim li yuav yog me nyuam Hmoob los yog dab tsi no, qhov liab liab ntawm no tsis yog Hmoob yom, me nyuam neeg xwb. Teb chaws no zoo nkauj tiag tiag, kheev lam tau mus. Yog tias cov kab ntawv keeb keeb English ces mus ua nav thoob thiauj ces yuav tau mus saib tej no. Txhua yam yog yus tsis muaj nyiaj ces ntshe yuav mus tsis tau li na. Zoo nkauj tiag tiag li, pom tej no ces tsis xav los li, tsis xav tsum li. Yus tau mus saib tej chaw vam meej tej luag tej chaw teb chaws kaub nab no tag ces yus tsis xav los nyob yus teb chaws li na. Yus saib mas luag thiaj li txawj vam meej thiab muaj tej chaw zoo nkauj tiag tiag li, cuag li nyob ib lub ntuj ceeb tsheej lawm xwb na, zoo nkauj tiag tiag li. Ntawm no kuj yog kuv saib phem thib mus xwb yom, ces kuv mus txog rau qhov no, kuv mus txog rau qhov no no cas kuv saib muaj ib qho chaw zoo nkauj ces kuv thiaj li nkag los saib qhov no. Yog kuv lub sij hawm thaum kuv mus saib mas kuv tuaj saib rau hauv plaws hiav txwv, hauv plaws mab has xab mub no seb puas muaj tej roob hav los yog tias muaj tej pob zeb tawm, kuv saib seb zoo nkauj npaum li cas no yom. Vim rau qhov tias thaum ntawd kuv saib pom lawv tso ib qho na, lawv tso ib qho lawv mus saib hauv plawv hiav txwv los yog ntawd lawv saib pom ib tug zoo li vaub kib na ces kuv thiaj li tuaj saib. Kuv kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam saib ces kuv thiaj li tuaj saib na, ces kuv tuaj saib txog ntawm no no, ces kuv pom ib qhov chaw zoo nkauj no ces kuv thiaj li nkag los saib. Qhov kuv pom ntawd zoo li yog lub pob zeb no xwb na, kuv saib pom lub pob zeb no xwb tab sis mas lub pob zeb no nyob ze ze saib kuj tsis luaj twg zoo no xwb yom, tab sis mas yog tias nej nyob deb deb lub sij hawm nej nyob deb deb saib ces lub pob zeb zoo nkauj na thiab nws ua ib qho chaw muaj ntsis zoo li qhov dab tsi no yom, yog tias cov pob zeb no huab ntau ntau ke no thiab na, ces nws zoo nkauj heev na ces kuv thiaj li los nkag los saib no. Tab sis mas lub sij hawm thaum kuv nkag los txog kuj pom ib qho zoo li sab taw ntawm no. Qhov ntawm no ces yog sab taw 100% li na. Tab sis mas qhov no ho yog pob zeb xwb, yog sab taw pob zeb xwb na. Saib qhov no yog pob zeb xwb na. Pob zeb xwb tab sis mas tsis paub tias ho ua tau sab taw li cas thiab yom. Saib na, qhov no ces yog cov ntiv tes kuv muab saib thiab muab khum khuam.